pensi che ĝi tre bonorde okazis? Tio estas ke la kongresa laboro estis plenumita pli malpli ĝustatempe, eĉ se estis kelkaj etaj ŝanĝoj. Do pri tiu konkreta laboro, por tiu kiu ne vere scias, fakte ĉi-matene ni findiskutis pri du dokumentoj: la gvid-rezolucio, tio estas la laborplano de la plenumkomitato de SAT por la jaro, kun ankaŭ kelkaj sugestoj al la individuaj membroj. Do ni laboris pri tiu ĉi teksto dum la jaro, kaj nun estas la tasko de la plenumkomitato apliki kaj fari ke ĉio kion oni metis en tiu teksto estos laŭeble farita ĝis la venonta kongresjaro. La dua dokumento estas direktita al ekstera publiko, ĝi temas pri deklaracio. Do tiu en tiu ĉi kazo SAT kaj la kongreso de SAT pli ĝenerale esprimas sian opinion pri diversaj temoj, kiujn ni diskutis dum la diversaj sociaj forumoj, do kun intervenoj de Tekfinmo kaj tiel plu. Mi ne havas nun la tempon detaligi, mi eĉ devas konfesi, ke mi ne havas mem propran superrigardon pri la teksto, kaj tio estas vere unu el la gravaj avantaĝoj de SAT, ke vi povas esti prezidanto de la PoGo kaj ne sciis ĉion, ĉar estas amaso da aliaj kamaradoj fidindaj, kiuj laboras en la asocio, kaj do ne eblas, ke iu scias kaj faras ĉion. Nepre la laboro estas dispartigita, kaj vere tio estas unu el la gravaĵoj de SAT. Do se kiel mi vi ne scias, kio ekzakte estas la enhavo de tiuj tekstoj, vi simple legu la numeron juli-aŭgustan de Senaciulo, kiu aperos verŝajne estos ekspedita komence de septembro, kaj do en tiu ĉi numero tiuj du kongresaj dokumentoj estos publikigitaj. Ili ankaŭ aperos por tiuj, kiuj ne estas membroj de SAT, en la retejo de SAT, satesperanto.org. Do, jen pri la praktika teknika laboro, kaj do ĝuste pri tiu praktika teknika laboro mi aparte deziras danki al la kongresaj funkciuloj, al kiuj ni ŝuldas la bonordan okazi la bonordan pretigon de tiuj ĉi dokumentoj. Tio estas entute 8 homoj. Kvar proponis la malneton de tiuj skribaj tekstoj, tio estas la anoj de la proponkomisiono, kio temas pri Gary Mikle, Stonĉjo, Veroniko Girard kaj Brandon Sowers. Kaj mi ĉi tie reliefigas, ke vi eble memoras, en la malfermo ne estis multe da entuziasmo por tiuj kandidatiĝoj por taskoj. Kaj el tiuj kvar homoj, tri estas novuloj, kiuj unuafoje en sia tuta vivo levis la manon kaj kuraĝis proponi sin por tiu tasko. Kaj vi vidas, ke la rezulto estis bona, ili neniam faris antaŭe kaj ili sukcesis. Do mi aparte petas aplaŭdon al Stonĉjo, Veroniko Girard kaj Brandon por ilia kuraĝo. Mi ankaŭ plej varme dankas al Gary, kiu pro sia sperto ebligis ankaŭ ke tiuj novuloj sukcesu bone labori. Nun mi ankaŭ devas danki la kunsidprezidantojn. Tio estas Deĉjo, Andreo Hoaro, kiu estas ĉi tie, Vito Markovo, Franciska Tubal kaj Robin. Kaj denove, do ĉiuj kvar jam prezidis laborkunsidojn de SAT aliokaze, sed mi aparte atentigas, ke tri el tiuj prezidantoj jam estis for hodiaŭ, do mi aparte petas, ke oni gratulu al Deĉjo, kiu restis sola kaj sukcesis elturniĝi por fari tiun miraklon, ke en horo kaj duono ni sukcesis findiskuti kaj decidi pri tiuj du sufiĉe longaj tekstoj. Do dankon al ĉiuj tri neĉeestantoj kaj dankon ankaŭ al Deĉjo. Nun mi ne havas la tempon nek la kapablon lirike resumi la tutan kongreson, ĉar mi mem ne povis ĉion ĉeesti, sed feliĉe Pedro Sanz en la malfermo sugestis formulon, kiu ebligos al mi konkludi tre koncize. Li diris, ke li esperas, ke tiu kongreso estos la kongreso de la... Pedro diris, ke li esperas, ke la kongreso estos tiu de la revolucio kaj de la koro. Kaj mi ne havis la tempon interkonsenti kun la kolegoj de la PoGo por mandati min pri tio, sed mi prenas sur mi mem la kuraĝon diri mian personan opinion, ke tiu veto estis sukcesa. Laŭ mia opinio, Pedro kaj aliaj okokoanoj, vi sukcesis vere okazigi la SAT-kongreson de la revolucio kaj de la koro.
kaj do nun por danki vin ne nur per konkretaj vortoj sed per parolaj vortoj sed ankaŭ per io pli konkreta mi petas al Alice Richard supodiĝi kaj fakte mi nun vokos ĉiujn homojn kiuj aperas en la listo de la okoko kaj mi petas ke ĉiuj el ili kiuj estas en la salono kiam ili aŭdas sian nomon venu al Alice kaj ŝi donacos al vi ion. Kaj do ĝuste ĉar ni komprenis ke la celo de la okoko estas ke ne estu iu ĉefo pro la sama kialo ĉiuj okokoanoj ricevos la sama donaco tio estas unu ekzemplero de nia dokumentfilmo Esperanto de Domenico Gotiero. Do Alice la skatoloj estas tie kaj do mi petas al la ĉeestantaj okokoanoj supodiĝi kiam venas vian nomon kaj resti poste sur la podio che ni povu ciui danki vin, c'è resto surpriso anco. Do, Miguel Fernandez, qui usorgis pri la arta programma. Canin, qui usorgis pri excursoi. Felix Lobo, qui usorgis pri acceptado cae finanzo. David Rodriguez, qui usorgis pri grafico. Ricardo Biurun, respondet sulo pri la libro servo. Dario Rodriguez, per reta disconigado. Manolo Para, qui usorgis pri panela exposizio, cae pri la exposoi al Segovio. Tonio Del Barrio, qui usorgis pri la enhavo de la congresa Saco. Andreo Joao kaj Diana Richard, kiu zorgis pri la kongreslibro. Jorge Camacho, kiu tradukis la hispanlingvajn prelegantojn. Viva la turismo! Kaj do restas du, mi pri kiu estos aparta traktado. Brandon tre modeste proponis sin kiel helpanto, kaj mi devas diri, ke efektive en iu momento post la komenco de la kongresa programo li estis iom for kaj ne multe respondis al mesaĝoj, sed tamen en la unua fazo, kiam necesis alpreni tiun decidon, ke la kongreso okazu en Madrido, do la poko ne tre formale interkonsentis fakte kun la madridanoj. Kaj ni ŝuldas laŭ mia opinio vere al Brandon, ke la skipo surloke kuraĝis eklabori malgraŭ nia ne tre klara signalo. Do dankon ankaŭ por tio al vi, Brandon. Kaj nun mi ankaŭ deziras diri kelkajn personajn vortojn pri la laboro de Petro dum la jaro. Dum la jaro ni ne multe interrilatis fakte. Pedro sufiĉe multe fakte laboris sen peti helpon de la poko. Li petis en kelkaj kazoj kiam necesis, ekzemple por monaj aferoj kaj tiel plu, sed por multegaj aferoj li elturniĝis tute memstare, kaj tio estis por ni fakte granda helpo, ĉar tiamaniere ni povis koncentriĝi pri aliaj taskoj. Mi devas konfesi, ke mi ne estis tre komforta pri tio, ĉar mi foje havas la impreson, ke ni ankaŭ lasas lin iom sola en la kaĉo, sed do la kongreso bone okazis, do finfine ĉio fino bona, ĉio bona. Do dankon al Pedro kaj dankon vere por via laboro.
Juliette, bonvolu Sylvie, Juliette. Do, tiu, tiu estas observema, kiel Juliette kaj Sylvie, eble rimarkis, ke mankas iu sur la podio. Mankas iu sur la podio. Kaj tiu iu estas Carmela. Do, mi petas al Carmela supodi iĝi. Carmela, bonvolu. Pro tio ke Carmela deziris apartiĝi, do ni apartigas ŝin kaj ne donacas al ŝi filmon, sed ŝi ricevos do ĉemizon kaj krome ni deziris fari al ŝi florbukedon, kaj pro tio hieraŭ kun Claudine kaj Robin ni vagadis tra la tuta urbo serĉante malfermitan florvendejon. Ni trovis iun anoncite malfermita en la reto, sed kiam ni alvenis antaŭ la pordo, ĝi estis fermita. Kaj do tamen, ĉar ni opiniis, ke tiu ideo estas bona almenaŭ el simbola vidpunkto, ni iom ĥaose kartis kelkajn branĉojn de diversaj arboj. Do ni petas de Carmela akcepti tamen tiun donacon, eĉ se ĝi estas fakte pure simbola, sed por la simbolo ni vere deziris danki Carmela per bukedo, kaj ni eĉ povos morgaŭ verŝajne doni al ŝi veran bukedon, kiam denove la florvendejoj estos malfermitaj. Sed en atento, Carmela, bonvolu akcepti nian simbolan bukedon, kiun mi nur surpodiiĝos ankaŭ, kaj mi kisos ŝin. Mi vere dankas al ĉiuj por via atento, al ĉiuj, kiujn mi jam nomis, sed ankaŭ al ĉiuj ĉeestantoj, ĉar ĉiuj ĉi tie en la salono alportis sian ŝtoneton al la kongreso, kaj fakte eĉ kiam vi nur faras ian komenton, donas ian impreson pri via persona sento en la kongreso al iu el la poko aŭ iu alia, kiu transdonos, tio estas helpo, ĉar ni bezonas ankaŭ tiun impreson, kaj fakte ĉiu kongresano havas sian lokon, kaj ne sendepende de la graveco de tion, kion vi faris ĉi tie, tio, kion vi faris, estis grava, utila. Mi esperas, ke vi ĉiuj sentis vin komforta kaj havas la emon reveni al alia stadkongreso. Tamen antaŭ ol paroli pri alia stadkongreso, mi ankaŭ deziras informi, ke por tiuj, kiuj deziras, estas eble aliĝi al SAT. Ĉi tie mi havas kvar aliĝilon, do ĉe la fino de tiu fermo, se vi deziras aliĝi al SAT, vi povas veni al mi kaj plenigi la butenon kaj doni la monon al Franjo antaŭ ol ŝi forkuros. Se vi decidiĝas pli poste, ne gravas, vi simple donu la monon al mi kaj mi transdonos al ŝi ĉi poste. Kaj mi atentigas, ke ĉiuj, kiuj deziras eliĝi, estas bonvenaj, sed tio absolute ne estas devigo. Homoj, kiuj deziras partopreni kongreson kaj ne deziras eliĝi al SAT, estas same bonvenaj kiel la aliaj, kaj ili estas egalrajtaj kongresanoj, kiu devas senti sin same hejme kiel la aliaj. Do, aliĝiloj ĉi tie. Kaj nun, do, mi petas de Pedro Sanz aŭ de iu alia el la okoko, vi decidu memstare, transdoni la flagon de la kongreso al la organizantoj de la venontjara kongreso. Do, mi ne precizigas, ĉar mi ne scias, ke ne ĉiuj deziras supodiĝi, sed organizantoj, iu almenaŭ el ili, bonvolu veni. Jes, fakte, Franjo prave memorigas min, ke mi forgesis danki ĉiujn teknikistojn kaj fakte laboristojn ĝenerale de la kongresejo, kiu entute estis vere tre afablaj kaj tre helpemaj. Kaj ni, jes, fakte ankaŭ dankon al Miguel por la filmado de la diversaj kongresaroj. Kaj do por la danko al efektive ĉiuj teknikistoj kaj helpantoj de la kongresejo. Mi eĉ ne havas superrigardojn pri kiu estas, sed mi tute fidas al la koncernaj okokoanoj por danki oficiale nome de la poko de SAT pri la bonorda okazigo de tiu ĉi kongreso. Kaj mi dankas al Franjo pro la helpo. Vidu, estas utile,
esti pluraj en la poko, ĉar neniu povas pensi pri ĉio. Do, kaj nun finite, fermite, dankon al ĉiuj. Do, sanktono la planko.